Pathian thu thiang lim ilo ngai tha ang u sam som nga le paruk Pathian ring tawngtaina o Pathian mi khongayang che mishingin milem zo antum si a nilengin mi bein mi ne chha chin kamhel ma ten nilengin milem zo antuma chapau takami beitu te hi antam si a kalau changa piang in nang ma karingang che Pathian karinga athu ka fakanga Pathian karinga kalau lawang ti sa chuan enge mi ti theyang nilengin kathu te an la koi china an ngai to na zong zong chu ka thatlo na tur lam hli rani anin khoma an biru a kanyak te an sin chha china kanun na ti bo tuma an ngak chin ang hian an sual shemna an pumpel donem ni o Pathian thin urin mitin chu titlo mangche nangin kawa vai na te hi ichin chha china kamitui te hi isavun pe nga chuan thunang che ile khabua achuang lom lom ni ka ko hun chinge chuan mido tu te chu an tlan chia ang hei hi ka shia Pathian in mitran hi Pathian a chuan a thu ka fakanga lalpa a chuan a thu ka fakang Pathian ka ringa ka lau lawang mishingin enge miti theyang o Pathian ine na thu tiam te kaneya lom tu soi in thoina te in ka rolang che kanun na hi thina laka ichan him si a ka ke te hi tlulo turin ichan him ani lom ni minung enga hian Pathian ma a kalen theinan Pathian in na thu kan charte malmin som sakro se amen kan na mun chiwa Pathian ma a ilo tawngtai ang u olalpa i Bible thua in zia kangin irit phur chu lalpa chunga ngatla ti chuan anin ati chakang che ti in min lo shel angin tun huna hian ima kanon kuna nangin kan tawngtai na tirim tuya min lo pum sak do na wangin lom thu kan shila che he khuvela kanom chungin har sanatam taktele kan phur zo lo tur ne kan shiat mang an na te kan ma kan tong fo china ni nangin i Bible thua nangin kawa vai na te hi ichin chia china kamit tui te hi isavun pe nga chuan thunang chiti a al Davida in sama lo soi angin tun huna hian kan hne na yom rengani ti kan shia a lom thu kan shila che hei hi kan shia nangin min tranani ti kan shia ani ti lalpa kan shia thar le wangin kan tha amwang em ani nang kan chakna le kan thil ti theina kan lom na le kan lim na lo ni fo wang che heng hi kan lalpa Iswa Krista mingin kan dila che amen